Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o mwana mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, nĩ syavika saa 7 saa sya vaa Africa ũmĩlonĩ wa sua. Nĩ ĩvinda ĩseo ya kũkũetea maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye makele mavuti mombanĩtw'e na kũetwe kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Nĩ maũvoo maingĩ ngũmbanĩsye kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na kuma ikonyo syonthe sya nthĩ. No ũtũme ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 wambĩĩe na ndeto TV vate ndĩvi nĩ kenda ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ũka tweet at Mũtongoi TV KE, director Mwema ũtũmĩĩte hashtag vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Stephen Mwema na nenda twambĩe na maũvoo amwe ma kyeva, vala akua thanthatũ nĩmatiwe nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa mbanga nthũku ya lelũ ĩla yakitĩka kĩsionĩ kya kwa Mayini lelũnĩ mũnene wa kuma Thika kũthi Yatta. Kĩĩ nĩ ĩtina wa ngalĩ mũthemba wa matatũ ii nini ĩla yĩmakuĩte kũkwata mwaki wa kĩtai akua asu na mavĩa nthĩnĩ, vala mwaki ũũ ũwetekana ta waumana na mũlipũko wa mũtũngi wa ngasi ĩla yĩ ngalĩnĩ ĩĩ, ĩtina wa ngalĩ ĩĩ kũkongana kyongo kwa kyongo na ngalĩ ĩngĩ nini. Ala makwata maũmĩsye nĩmasembwe kũitwa sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 Hospital, namo ala matiwa nĩ thayũ nĩmasembwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Matuu Level 4 Mortuary. Mũndũ e vai kĩonĩ saidi ĩla yu, ape pyu, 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 pyu. Na ĩndĩ mathyũmũe na mũuo, na ala moomĩa twĩmekwatisya kũkwata ũvosyo wa mĩtũkĩ. Twĩsonga na mbee nĩ ũnengelelye maũvoo makonetye ũteti, vala mũnini wa Wavinya Ndeti masembanĩ ma kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ na kyama kya Wiper, Francis Mwangangi, nĩwakũlya silikalĩ kũnengana lĩu masukulunĩ ma silikalĩ kũtetheesya kwaĩlya masomo. Mwangangi easya kana isio mbingĩ vaa Ũkambanĩ nikũnĩtwe mũno nĩ mũnyao na amanyĩw'a maingĩ makaeka kũvika masukulunĩ nũndũ wa nzaa, na yu silikalĩ ĩkanengana lĩu nĩũtetheesya amanyĩw'a aa kũvika masukulunĩ na kĩsomo kĩaĩla. Aineena kĩsionĩ kya Kakũyũnĩ kĩla kĩ Katangi, Ũkamba wa Yatta, ĩvindanĩ yĩla watwaĩsya ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve, Francis Mwangangi nĩwaumya wĩtano kwa silikalĩ nene ũndũ ũmwe na ila sya kaũnti na ngwatĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ ithĩnĩkĩe na mĩtũkĩ thĩna ũla ũendee na kwĩkũmbĩla isio mbingĩ sya vaa Ũkamba wa ũkosa lĩu ĩtina wa kwĩtha kũnakũsĩĩwe mbua nini. Urgently, school feeding program yetewe na andũ ma Ũkamba maetewe lĩu, na mũno mũno ma vaa kaũnti ya Masakũ. In fact, nĩngũ appeal, miradi yoyote ĩtonya imbwa yĩendee, ĩtonya ũtuma mbesa isu syĩndaivatĩwa syĩnze nzaa andũ maetewe lĩu, nĩvaĩlĩte ĩkwa ũu, nũndũ nĩngwona vaendete imbwa na danger nene ya syana kũlea ũthi masukulu, syana ingĩ kũtia masukulu, na one population, families kũ break up, nũndũ embwa mũsee kana mwaitũ ndena kĩndũ ũtonya ũnenga syana, ekĩte ũtoloka mũsyĩ na mũsyĩ ũsu ũiangamĩa. O na ũu wĩ o vo, twĩ ĩvindanĩ ya ũteti, Mwangangi nĩwendaa ateti maikatũmĩe ĩvuso yĩĩ kwĩna maũmũ maingĩ ma mĩkalĩle, o ũndũ ũmwe na yũa kũlulutĩkya ene nthĩ kwa kũnengane ũtethyo nĩ kenda kwĩmanthĩa nguma. Sisyo kana asie, mathĩna aa mekw'o maikatũmĩwe, andũ ala me na ũvinya mwingĩ wa mbesa na ũtongoi tũtaamona kũu, ona maikũna Harambee Sunday School, ona tũtaamona maiaka local school, ona tũtaamona maitethya mũndũ yeyote, ona kwĩ mathiko kũi mathikonĩ, mathiko maorganizetwe kyama tũtaamona. Yu nĩmo meũtembea kũu mainengane suka, mainengane lĩu, mainengane kĩw'ũ, nũndũ wa imbwa nĩ mwaka wa ũsakũani. Syĩndũ isu syonthe nĩ ya andũ maitũ Akamba. Tũsyose, lakini ĩla tesovika kulanĩ, tĩke fairness, tĩsyaĩĩsye myaka ĩngĩ 5 yũkĩte. Tĩsisye atongoi maitũ, wĩsethĩa nĩtwasunga atongoi nesa, nĩtwamasisya. Tũikona ũmũnthĩ woka watũnenga 200, 1000, watũetee kĩw'ũ. Yu vatialĩte mĩthenya mĩvũthũ nĩ kenda tũlike ũsakũaninĩ mũnene. Mwangangi nĩwaelesya kana ethĩwa ndoto yoo na mwandu Wavinya Ndeti ĩkasyaa matunda, makaĩkĩĩthya kana vakeethĩwa na mawalany'o maseo ma kũvikĩa kĩla mwene nthĩ, na mũno mũno mavindanĩ ta aya, ĩla kwakũsĩwa mbua nini, na syana mbingĩ syĩ masukulunĩ syendee na ũkosa malĩu. Kaunti yaitũ twĩ na plan nzeo ya ũthi ũvingĩa nĩ kana mbee tĩvande mĩtĩ, tĩ address climate change effects. Kya kelĩ, nĩtĩũthi kũtũmĩa silanga isu tĩimbwa tĩsaũvĩtye, tĩnenge andũ maitũ kĩw'ũ nĩ kana wĩsethĩa ĩvinda yonthe tĩiũtengemea mbua, nĩtaendeea kũĩma all through. Tĩvandĩte mĩtĩ, tĩkembwa na mĩtĩ kwa wingĩ, na tĩkapanda mĩtunda, na tĩkaĩma lĩu, tĩimbwa tĩitetheka ta andũ, na tĩimbwa tĩ sure kaunti ĩĩ yaitũ term ya Wavinya yĩsa ũtw'ĩka nĩthela, tĩkembwa already andũ maitũ food security tũatainĩte, nũndũ wĩna kĩw'ũ no ũĩthye ngũkũ, wĩna kĩw'ũ no ũĩthye ngũlũe, wĩna kĩw'ũ no wĩmbwe na ng'ombe sya ũkama, na andũ maitũ ũyĩthĩa nĩmeembwa mathĩna maingĩ, social evils ino syĩkw'o tai prevent nũndũ andũ maimbwa me mbĩsĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kakũyũnĩ, Katangi, Ũkamba wa Yatta, kauntinĩ. Nĩ mũvea mũno Daniel Mwongela, na ĩndĩ tuma Masakũ tũthi ngalĩko sya Makueni. Salome Ndũnge, ũla nĩ mũtongoi wa ĩkundi ya aka ndiwa ya Wise Widows Initiative, nĩwakũlya silikalĩ kwĩkĩa mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya aka aa nĩmakwata haki syoo sya mũsingi vamwe na kĩnandũ kya kũmatetheesya. Kĩtuminĩ kĩu, Mwandu Wavinya Nzyoka, ũla ũkwĩtye kĩvĩla kya ndongoi ya aka kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, vamwe na David Masika, ũla ũkwĩtye kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩĩ, nĩmathana kwĩkĩa mĩtalatala mĩseo ya kũmatetheesya aka ndiwa masakũwa ta atongoi ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte matukũ 9 mweinĩ wa 8. Kwĩna cases mbingĩ ila syĩ widows are suffering and widowers are suffering at home and they are not recognized. That's why we are here to make the world and the community and the government understand widows and widowers are there in the community and they need to be supported, because I know there is a lot of government policies, government packages, and they are willing. But since the widows and widowers, they are not aware how to go about it, that's why we have this as an entry point for advocacy, creating awareness. We have widows who are home-based, very sick. We have physically challenged. We have young mothers who are still parenting and they don't know what to do. We have a lot of widows who are facing a lot of injustices. They cannot afford lawyers. And then we need to lobby. We get pro bono lawyers who can really address their issues. Na nĩvethĩa allocation nene ya 42 million kĩla mwaka. Twaisye mbesa isu ikambaa ũvikĩa ndiwa. Na ndiwa nĩ sya aũme na sya aka. Ndiwa nĩ sya aũme na sya aka. Matangi ala ngwĩtha ndinengana makamba ũvikĩa ndiwa sya aũme na sya aka. Nĩ kana wĩthĩe nĩmaamba ũtetheka, nũndũ aka ndiwa me vitii mwingĩ mũno. Methĩaa mayenda ũkwatwa kw'oko vanini. Na nũndũ mbesa isu nĩ sya ikundi, ikundi iu nĩsiũtetheka. Nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa Salome na ala onthe twĩthĩĩtwe tũithũkũma namo na andũ ma ndiwa. Na maũndũ asu onthe nĩnĩmekĩĩte mũtarataranĩ wakwa, nthĩnĩ wa sera syakwa kana manifesto yakwa ya kĩvĩla kya Woman Rep. Ngakwatĩĩa sukulu ya Good Shepherd, nĩ sukulu ĩngĩ ya eĩtu. Vandũ va myaka ĩngĩ, terms ingĩ ilĩ, ngatia yalũngala ĩkatw'ĩka sukulu nzeo. Na nauma vu, ngaenda ngaũngamĩa sukulu ya Machakos Girls, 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 Girls. Kwoou kũmbĩta vaa kwakwa kwĩ ũtanu mũno, nũndũ nĩthĩĩtwe nĩ na girls, nĩ na iveti. Kwoou Salome ũkwatanĩtye iveti nĩwĩkĩte kĩndũ kĩseo. Na mwamina ũtũnenga kula, andũ ala twĩtya kula kũu Makueni, nĩ na Wavinya na Mateso na andũ ala angĩ twĩtha twĩ ĩmwe, nĩtũũngama nenyu nĩ kana wĩthĩe nĩtweekĩa mĩkakati mĩseo vaya, wĩthĩe syana ila watiiwe nasyo nĩ mũemeu, ndwaatiwa wĩ weka. Asu nĩ ene nthĩ ma kũu Makueni, nĩ kana wĩthĩe nĩmũtonya Mũno mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twamba ũmelya mata vanini na tũisyokethya, nĩtũsyokethya na maũvoo kauta twĩthĩa. Ateti maendee na kumbĩka ndumbĩa sya siasa na me vakuvĩ kumbũa. Kĩla mũndũ enũke na ĩ kyake, u mwaki wa kwĩkũnĩa maleve. I will be the most stupid fellow on the earth to go and support a third time a presidential candidate. Barabara yetu itakutana tena. Sema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Masinganĩtye na makavuva vate ngũĩ, kĩla ũmwe akililye kũimba ngũmbũ. Kwĩuma ngala ngalĩko syonthe, mawatho ala matũmĩawa kwĩtya kula mwambĩĩonĩ wa nthĩ ĩno nomo mathanawa o na ũmũnthĩ. Tumetoka ofisi na sasa tunaingia kiwanja ya siasa. Toka nyuma ya Uhuru Kenyatta ushindane na mimi. Tunataka vijana wanafanya kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Tusaidiane. Hii kitendawili tuweke yeye kwa wheelbarrow, express mpaka Bondo. aende apumzike. Nĩtĩsĩ kana meteele hongo, maendie metya bilioni 3. Ni lini Kalonzo aliitisha pesa? Eteela kĩla kyumĩtw'e kĩtwaĩwe andũ ayose lavu. Hiyo ni ajabu sana. Shame on him. Mutua na Charity Ngilu, umyai syaa syenyu vala ve Kalonzo. We want Doctor Stephen Kalonzo respect. Ukweli ni Raila nũnalete ũsaini. Avatĩtwe Kaluki nĩ kana Kalonzo ndakaone anything. Si huyo mtu amehangaisha Kalonzo? We nĩwĩsaa kwĩthĩwa na mwanya wa ũsũanĩa ũteti kwa ũliku na kũsisya ũunĩkaa ata na ũteti we ta mũndũ o vamwe na mbaĩ yonthe ya Mũkamba? Maendeeo ma kĩsio matongoeaw'a mũno nĩ siasa sya kĩsio, ndũanĩ, wodinĩ, ilio mbunge, kaunti, na nthĩ yonthe. Azimio ni vuguvugu, OKA ni vuguvugu, na vuguvugu mbili zinaweza patikana kisheria kutengeneza vuguvugu kubwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwa majina naitwa Cosmas Nzomo Munyoki, pale mtaani wananijua kama Kosi, na nawania kiti cha MCA Mlolongo Syokimau Ward. Ajenda zangu kuu katika uongozi wangu wa hapa Mlolongo Syokimau Ward, uwakilishi bora kwenye bunge la kaunti, afya na mazingira bora haswa kwa watoto wetu wa kike, kukuza talanta kupitia usanii na michezo. Nitahakikisha basari za kaunti zimewafikia wananchi bila ubaguzi. La mwisho, nitahakikisha grants zimewafikia wanabiashara wa hapa Mlolongo Syokimau Ward ili kuboresha biashara zao na maisha yao. Na kuomba wewe kama mkaazi wa Mlolongo Syokimau Ward unipe kura yako tarehe 9 mwezi wa 8, niwe mwakilishi wako katika bunge la kaunti. Na mimi Cosmas Nzomo sitakuangusha. Kũsũvĩa ũima wa mwĩĩ nĩ kĩndũ kĩ vata mũno dunianĩ, na ve na wendi wa kwĩthĩwa na ataalamu mbeange. Na yu Imperial College of Medical and Health Sciences nĩtũsomethasya course ta ii: Diploma in Nursing kwa amanyĩw'a ala mena grade ya C plain, C kwa ĩsomo ya Kĩsũngũ kana Kĩswaili, C ĩsomonĩ ya Biology, na C minus ĩsomonĩ ya ĩsavu, Chemistry kana Physics. Ĩngĩ twĩ na course ta Perioperative Theatre Technology, Community Health and Development, Counseling Psychology, Science Laboratory, Medical Engineering, Health Records Management, na Human Nutrition na Dietetics. Yu wosani wa mwei wa 9 nĩwendee. No tũthokee Thika Town Campus, vakuvĩ na kambuni wa Bidco Oils Limited, kana ũtũthokee kwĩsĩla website yitũ ĩla nĩ www.icmhs.co.ke, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0719222223, kana ũtũtũmĩe email kwa admissions@icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩ mũvea mũno mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwenda ĩkala Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba na vilingi wa maũvoo. Tũsonge na mbee. James Kimanthi Mbalũka, ũla nĩ mũũkitĩi wa kĩvĩla kya ũmbunge kũya Kĩbwezi ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, nĩwaĩkĩĩthya kana asakũwa ta mũmbunge wa kĩsio kĩĩ akaĩkĩĩthya kana nĩwavĩtye kĩsomo mbee, kwaĩlya malelũ na kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata mawĩa. Ĩngĩ Mbalũka nĩwathana kũĩkĩĩthya kana ilovia ila ikwatawa nĩ andũ ala akũũ nĩsyavika tene, aikũlya ateti amwe maeke kwĩtya kĩvĩla kwa kũkenga mwene nthĩ. Na ndamũelesya maũndũ maingĩ. Tieti. Tũkaĩvĩa syana ila syenda ũsomethw'a plumbing, syana syenda ũsomethw'a masonry, syana syenda kũsomethw'a carpentry, na syĩndũ sya mũthemba ũsu, na ila syĩkwĩkwa training ithi syĩ vaa, intentionally, ithyĩ tũkasyĩvĩa fees. Nĩ kenda syana ii syĩthe na kĩndũ kĩ akilinĩ kwoo itonya kwĩka. Wĩthĩe mwana wĩ vaa, etha ndaasoma, nĩ plumber. Mwana wĩ vaa, no ũmũnenge mbwaũ, no ũkamũnenga mashini, akaũnenga kĩvĩla. Vaikonekana contract Kibwezi West ya kwaka ilasi ya national government ĩkũetewe contractor kuma nza. Yu syana ii sitũ twasomethya nĩsyo tũkainengae contract. Etha twenda kũnengane loka sya sukulu, itumwe nĩ syana ila tũsomethisye kwĩka wĩa ũsu wa carpentry sya vaa, itume loka sya vaa Mĩkũyũnĩ. Siĩvwe nĩ serikali, nĩenda twĩthe na maũkũsĩ mailyĩ ata? Andũ ma Mĩkũyũnĩ, kĩla kĩngĩ ngwenda ũmũtavya, ve andũ manesĩile vaa meteela Mheshimiwa Mũsimba ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya gavana, mũnyanyae wakwa. Mamweteela asya nĩwaaka sukulu, masyona sukulu ii no sitũ. Meteela KeNHA yatema lelũ. Masemba metana valasa vaa, masyona lelũ ii, no ithyĩ tũtemie. Nĩtũkwatĩanĩa. Yu meteelile Mũsimba ĩla waisye nengane malĩu sukulu, nao masya, yu ona itũ lĩu sukulu nĩtaete. Ĩndĩ mũngwatĩo nĩ kũmaanisha, etha mũndũ nũkũkenga ayĩtya kĩvĩla kwa kĩndũ ũte na kya, nakyo nĩenda ũkũtavya myaka 5 akaũkenga. Kyu kyo kĩnaendee Masakũ. Mesa kwĩwa ũsu nĩ ũtongoi wa sinema. Yasya ii sinema no mũsyonie kũũ. Mpaka mesa ũlasimĩka kĩvwaũ nonie naona kyeekĩwa kya lelũ. Nĩw'o kana ti w'o? Nĩmũngwatĩo nĩ kũmaanisha. Kwoou ũvũngũ ũsu wa sinema sya Masakũ now'o ngwenda ngwetwe va. Na ĩndĩ mwĩthe mwĩo ĩĩ, mwĩtiketĩkĩle syĩndũ sya mũthemba ta wĩva. Tũsonge na mbee mũno, mũsyaĩĩsya, silikalĩ nĩyaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ na nthĩ syonthe kana ĩtina wa ũsakũani mũnene, silikalĩ nĩkũnengelenĩlw'a ũndũ vaĩlĩte kwa ala mekũsinda ũsakũaninĩ ũũ. Doctor Fred Matiang'i, minista wa maũndũ ma nthĩnĩ, akomanĩte na ene ianda kĩvathũkany'o, nĩwaisye kana kwĩanana na mĩao, nthĩ ya Kenya nĩyaĩlĩte kũkwata silikalĩ nzaũ na silikalĩ nĩkũkwata mbau nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kũtwaĩsya ũsakũani mwĩthĩanu kũete silikalĩ ĩngĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Silikalĩ nĩyathingĩlĩla nĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya ĩseso ya kũnengelany'a kĩlaũnĩ na ũsumbĩ kuma kwa President Uhuru Kenyatta nginya kwa mũsumbĩ mweũ ũla ũkasakũwa ũnyuvaninĩ ũũ mũnene wa mwainĩ ũkĩte, ĩkaendeea vate na maũvalũku o na vanini. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, aineenete na kũkomana na atwaĩĩsya ma mĩlati vaa Kenya, ituĩ sya nthĩ sya nza kĩvathũkany'o na maofisa angĩ anene silikalĩnĩ, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nĩ wendi wa silikalĩ maũndũ kũendeea o ta tene kavindanĩ na ĩtina wa ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte. We will do everything it will take and everything under the law to ensure that we fulfill our constitutional mandate and our obligations under the law, namely to ensure a peaceful, a stable country, a peaceful and effective transition. Na vatialĩte o mĩthenya 25 yoka ũnyuvani mũnene ũtwaĩw'e, Matiang'i nĩwaweta silikalĩ nĩtw'ĩkĩte nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC kwa vinya w'onthe nthĩnĩ wa kĩla ngalĩko ĩkonetw'e ta silikalĩ, no kana kũĩkĩĩthya maofisa ma nzama ĩĩ nĩmaũngamĩa ĩseso ya ũnyuvani mũnene ya kũĩkĩĩka nĩ kĩla mwene nthĩ na yĩna umĩlu. We are ready, prepared and totally committed to supporting the IEBC to conduct the next general elections. Our democracy has come of age. The people of Kenya want a peaceful election. They desire a peaceful transition of power and they desire continuity so that we can have a stable country and a stable economy. Ũneenany'a ũngĩ wa vata ũmbanonĩ ũũ wĩ kũĩkĩĩthya atandĩthya ma kĩmbene mũuo na ũseseei wa kwĩana maviasalanĩ na maũtandĩthyanĩ moo kĩvathũkany'o mbee kavindanĩ na ĩtina wa ũnyuvani mũnene. Has been one of the features of President Kenyatta's administration, maintaining an open, transparent, accountable engagement with our development partners. O na ũu wĩ o vo, maovisa kuma ituĩ kĩvathũkany'o na atwaĩĩsya ma mĩlati mĩnene ya maendeeo vaa Kenya nĩmaĩkĩĩthĩsya silikalĩ ngwatanĩo vakuvĩ kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya katĩ wa nthĩ mbingĩ yĩendee kwĩkũmbĩlwa nĩ mũnyao mũnene na nzaa ya kĩtai, o ũndũ ũmwe na kwambata mũno kwa ngalama ya mĩkalĩle. We are already facing now more than 4 million people, 4 million Kenyans who are facing severe hunger. We can talk about the famine, and it will only increase in the coming months. So we exchanged ideas on what could be done to come to more immediate assistance with that respect. We are doing our best to ensure that we tame inflation so that we can tame the cost of living in the country. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Benjamin Mwaka, mwandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩko sya Ilovi, na ĩndĩ nũtũatĩĩe ĩla manifesto ĩendee na ũnenganwa nĩ Polycarp Igathe wa Jubilee, na ĩndĩ mũnini wake nĩ Professor Philip Kaloki wa kũũ Ũkambanĩ, ũla waĩ mwene kĩvĩla wa nzama, mwene kĩvĩla wa imanyĩsyo sya KMTC, nũkwĩtha ĩndĩ aitũnengele ngewa ĩsu. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩlĩlyo mbaka mũthya. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nenda kũtia mokonĩ make DJ Rati na Empress Mutoto Faith Mutindi mayũnengeleile kĩlungu kya Reggae Mania. Na ĩndĩ twavikĩa masaanĩ ma ũtukũ saa 1:30 na saa 3:30, nũkomana ĩndĩ nake Robert Mutuku aikũetea vilingi wa maũvoo kwa oyu.